Ia gimikan angni nok ong·jokba da·ode. Ino donggiparang nok palgoptokemin balpak ramchak katangtokjok. Oi bura, bura, bura noko dongama? Oi bura, oi bura, bura noko dongama niha? Oi bura. Ma noka mitaming? Angade jawacha hajira kam ka·ania dongjajokona nokon salgimik salgimik dakbe donga ronga da·o rurude. Maiba kam nangchongmotama? Ma man·a baha rikba ama? Angni nok berako datkapna jokna oma niha. Hajira ka·atnaha rikba ong·de, salsano matchotama matchotjana oma, bang·ade bang·jaming. Knalipring niangeming datkape doni gagalbuda. Angade ignok. Salsanode datkapna man·ama, man·jaoma mai dakgipa beran ong·noa, datkapnamingna bang·noa hakon. Man·oba man·jaoba waliba saliba datkapna nangaignok. Da·o rurude biun hajira ka·e cha·a gita dakonga. The next morning. Neng·aba neng·bi ong·ajokmingde, neng·dakbo maibao ine banjahade malikde, salgimik bibiha datkapna am·oa maia, angade neng·ade amade amjo ong·ajokming. On·tisa maiba, niroke maiba aganan aganechade, angade neng·an amjo ong·ajok. 2000 years later. Atchude sibibehajok. Tangmitingo hem hem kam ka·e cha·oba, me·mangchade ru·e cha·man·genbaia. Me·mangchade na·aba man·e cha·genha. Mandeo kangal ong·oba. Balwa namgija ipakangakon dimbom dakangjolade. Badigipa dakangjolaha. Badigin balwa namgijarang balbonga nokning ona. Angade ikoba aia naijajok. 346 minutes later. Ia ge·sako matchota ja·mande ia gimikkon ka·na nanggenhani, nang·ni ki·sango donggipa gimikkon. Ia gimikkon nang·ni nok rarahama. Angade ge·sa hanmaniha. Man·a dipete ka·atna wanba. Angade ge·sa mangkon ka·kana ganongmaniha. Ia gimikkon angni nok ong·jokba da·ode. Ino donggiparang nok palgoptokeming balpak ramchak katangtokjok. Da·ode angni nok rarahajok ia gimikkon. Anga bri goprikjokba. Gimikkon balpak ramchak pale katangtokjok.